Ni as a convener nwng je twi dului thangmani, bobo hai samung rok agugwi da tong na deramung rok obo hai phano phaikha? Belai hambai norok media person rokno, chini mungno chwngno logi rwma bagwi, jora rwmani bagwi. Chwng last year ni sai chini mo taklani this year o chwng ekdom khub chwng last year o to chini chain rok aswk mane time to time chwng sogwi maliya. Hingke chini mo taklani je mo this year ni chain hingke chwng khana 4 tarik, 4 tarik ni early morning 6 and 7 o'clock no sogwi painai. Hingke taklaini je thamani bisingo hingke khub discipline ekdom khub kaham khaino, hingke joto kisu no maintain khe joto khaino tabuk chini Pengua ni women ni bongni bagwi bugi alada, chini male ni bagwi bugi alada, tei digital warriors ni social media ni bongni bagwi bugi alada, amtwi hai kaisa separate separate khlaiwi chwng ekdom khub discipline polite khe khlaiwi tongwi tongkha. Taksa kwrwi, taksa kwrwi kono problem rok da? Na, tabuk joto kono problem ya, khub kaham khe thangwi tongo. Mane chini je phainai je chini warriors rok, chini je Greater Tipraland ni je warriors rok, je Bubagra ni warriors rok, borok bo khub ekdom mane tamni aggressive aro Delhi thang sogwi chini je demand no raise khainani bagwi, aboni bagwi borok buphuru sogwi, buphuru sogwi abo hinwi no chwng sogwi tongo. Je tabuk bo Greater Tipraland tamo abo sawi mani hinwi sanai rok, borokni bagwi kuno message tora tong? Je Greater Tipraland saimanya hinwi sanai rok, abo sana muchungo. Greater Tipraland abo kaisa chini India Constitution ni kaisa Article ni 20 o ah jaga provision tongo. Chwng aboni mutabik no chwng sanai tongo. Chwng abo kuno chini je Greater Tipraland abo unconstitutional ya, chini abo constitutional rights. Je Greater Tipraland mankhai je bui kok sinjo je Greater Tipraland ni bisingo je khopjaknai ah jagani je chini Tiprasa ya Tiprasa bosongni phataro je tongnai borok rok, borok mane ah jaga o badengwi thanai. Hingkhe ang abono sana muchungo Greater Tipraland manwi thang phano je Greater Tipraland ni area o je tongnai rok Tiprasa bosongni phataro kubuni bosongni borok rok phano kuno amtwi hai problem wnglak, borok so borok kebo kwbang se chini Greater Tipraland hoite facility rok manai, sujog subida manai, jotono bebak mannai. Abono je amtwi hai khe je hamya bongno je sai tongnai, bongno je hamya amtwi hai khe message tongnai, bongno abono sana muchungo chwng Greater Tipraland man thang phano chini ah jaga chwng Greater Tipraland Golbazar ni jaga no chwngno riwi ridi hinwi saya. Krishnanagar ni wansa rok ni area no chwng riwi ridi hinwi saya. Greater Tipraland man thang khe tamo wngnai, state government no je facility phaimani aro phai tongnai, tabuk je Greater Tipraland no je phaimani phai tongnai, je state government no tabuk je Tiprasa rok no je bagwi bagna nang tongmani, je somoi chwngno Greater Tipraland nungwi separate wng thanai, ah jaga o tei bongni hoite bangna nanglak, borongso bongni bagwi teibo se lab wngnani, amo hai digi thang. Khum nangmani question khaikha, chwng abo saimano, chwng swkang bai no instruction bo mankha, Delhi o chini election movement te Delhi o 17 o counting nai. Aboni bagwi chwng je phainai chini je warriors rokno, chwng ageno almost bongno class khai phaijak, chwng aro bahai khe thana nang, bahai khe discipline khe tongna nang. Aboni pore phano miya chwng train chini start wngmani pore, chwng joto bogi o no habwi, chwng amo hai khe bongno instruction rikha je Delhi o khub ekdom tabuk kora kori choli tongo, chwng ekdom khub kaham khe discipline khe ma tongnai. Je jaga chwngno twlangjago chwng aro ma tongnai, aboni pore je jaga chwngno movement ni bagwi twlangnai chwng aro thangnai, aboni bade movement pai khe chwngno je jaga tongmani jaga tongo, ah jaga no phaiwi jotono kaham kwrwng aro tonglainani, aboni phataro tei phai amo hai khe chwng jotono class khai bongno almost jotono sai paijak, jotono gosijak. Je train station rogo Delhi o thangwi sogwi mani yagulo, obo hai baksa to slogan tisao khe taklai to election hwnkhe kwbangma bodol bo aro naichomnai kwbangma bodol rok bo tongnai, kwbangma naimwthang bodol rok bo tongnai. Oboni bisingtwi je o train ni bisingtwi thang tongnai je nai tongnai lukurokno bo bahai rok sanai je slogan rok oborok hai tora bo bahai rok. Na thing tongo. Last year o to chwng amtwi hai saimaliya chini corona ni period o amo hai khe train ni ongkhor khe no chwng je chini demand sanmani o Greater Tipraland twi kwbangma chini borok slogan ni laikha. Abono tei kisa chwng problem bo facing kha. Hingkhe this year o amtwi hai wnglak chwng almost sajak no. Chwng je somoi khorang tisa lainai, je somoi slogan ni lainai, chini je Jantar Mantar chini sitting o chwng ah jaga no chini voice no raise khainai. Paithakni kok kwcharmung bo bahai tongnai je Delhi amchai je gana gini tongnai je rwng swrwng tongnai samung khai tongnai borokno o je salnwini o je Greater Tipraland ni sanmungo phai kha baksa khe logi rwphainani hwnwi obo hai tam rok. Abono kok kwcharna muchungo sudo chinmo je Greater Tipraland sudo Tripura tong tongnani bagwi chini Tripura o je Tripura ni chini, mane tamni takhuk tei bukhuk song borok phatar hasteo kwbangma chini India o karon nini, tamni Bengaluru tongo, nini Hyderabad o tongo, Uttar Pradesh rogo tongo, Bihar rogo tongo. Borok bo phaiwi chini mo je 5th and 6th ni je chini sitting deputation Greater Tipraland ni, ah jaga phai borok bo hom dodom khai chwngno chini khorang bai khorang manjui chwngno logi rina wngthun, bong thani abono koina muchung.